Voalohany teny magnano malatsara miarahaba anareo jiaby mizaha vidéo ty. Tsy ino magnantony nagnanaovako vidéo ty fa za io mba misy alahelo hitaraigny zegny za satria nagnino efa mare loatra zegny jalinay ambanivolo aty ke ifitarainanaka ty zegny tonga de ataoko direct mihitsy aminao monsieur le président, aminao filohampirenena Andry rajoely tonga de direct alefako aminao mihitsy ny fitarainana. Tsy ino raha mampitaraigny za monsieur le président mahakasiky fiainagna ty. Ary mety tsy za raiky zegny ny tegna mitaraigna am'le raha fa mety olo maromaro. Surtout zahay aty amin'ny tapany avaratra amin'ny faritry Sava amin'ny resaka lavany monsieur le président. Mijaly zahay aty tegna sérieux satria nagnino vidin'ny lavany aminay aty amintsika mikoragna azy io ty tegna gravy, tegna hoe tsisy prix mihitsy, efa karaha hoe ivarotro hagnana igny zegny vidin'ny lavany aminay aty. Zay mahitanao lavitry agnaty ala ambanivolo agny amin'ny 90 km miala district za hitanao ty ambanivolo amin'ny faritry Andrafinkony aty. Mety hainao, mety regninao ary mety regninao lazany faritry Andrafinkony zegny président toeragna faran'izay tsara qualité-ny lavany indrindra. Ary aty zegny ny faritry farany iboahan'ny lavany amin'ny saison isan-taogno. Ninay aty ny farany matoe ny farany amin'ny saison lavany amin'ny faritry Andrafinkony. Kena raha mampalahelo monsieur le président lavaninay ato tsisy mpivanga mihitsy. Efa mbela mitapy magnaraka lalabe lavany karaha olo mivarotro hagnana igny mivarotro lavany. Tsisy olo mivanga na raiky. Jaly angovo jiaby ato. Atao dalala lavany satria nagnino vola tsisy. Zegny raha iainany amin'ny lavany ato. Lavany monsieur le président letry 10,000 anao magnambara olo vanga lavaninaka 10,000 tsy vangain'olo. Mijotso 4,000, 3,000 tsy vangaino jusqu'à 5,000 francs arivo ariary. Efa antegna feky mahinakinika amin'ny angovon-tegna lany niasa le lavany ajanogno tsy ambidy. Andrahoigny lavany voamaika karaha tsy hoisy mpivanga le lavany. 5,000 francs président lavany amin'ny Andrafinkony amintsika mikoragna i manta tsy vangain'olo, tsisy mpivanga. Taty faritry zay mba nisy vola olo tamin'ny fitondragna tsy haiko taloha tagny. Nisy vola olo taty monsieur le président. Nanomboky fitondragnantsika ty havy. Grave fiainagnanay ato. Azoko honogno tsara tamin'ny farafarany fitondragna le taloha teo igny mbala nalafo lavany IZAHAY tamin'ny 1,50,000 1,300,000 plus na verte lavany taty. Fa anao ka fa tonga tamin'ny place ty ary zahay ty mba gnisan'le nanohagnanao. Nanohagna satria nagnino izy boka olo tsy mety mahay afa-po monsieur le président. Kofa maregny raha raiky atao ohatry zao zegny io pourcent raha zao koa hoisy za koa avy eo. Zahay igny monsieur le président nagnefa ke nanohagnanao tegna nanohagna ary lany anao. Fa indro le raha misy izy iaignansika ty. Malahelo zay hitanao satria zay ato fa tsisy raha hafa ika zahoanay vola ika fa tsy lavany fo. Efa izy ny raha iainganay zahoanay vola aminao manay vady aman-janaka. Efa najano fianaragna an-jaza ato fa tsy voaefa écolazy lavany ndeha tavandraigny io tantaraiko aminao tsara situation raha misy aminay aty zao président. Lavany mbola ampotony agny efa lafo satria nagnino tsendriky vaky lavany vola fa tsy tsera zahoagna vola ambidy folera mety tsy hainao le lavany polera izy aminay aty. Lavany zahagna kare mety haboaka zegny eo kilo lavaninakay efa ambidy amin'ny mpivanga ry 2,000. Ambidy aminao 2,000 tegna lavaninaka azy kofa tsongoegna
tonga de amezagna izy le lavany avy agnatin'ny lavany io efa tsisy nihintegna président lavany jiaby efa lafo ampotorana efa tany zidy raha mbola tsy lafo aminay ty eza koa tany nandrosondrosony taminay tato izy koa mbala ambany volo fo nanambola olo tato ty managna moto lafo vanga regny vangene satria zay nisy vola izy io ato président fa tsisy olo managna moto nambidy moto jiaby nambidy 5 millions moto vangegny 30 millions 50 millions nambidy 5 millions satria tsisy vola zahay firy tragnon'olo ato misy le président tragno vato na tsangagna tsy vita ambidy jusqu'à mitokotany sahiragna zay misy le président mba zahava hely zahay mba siava maso hely mba todia hely zay amin'ny faritry savaty surtout zay amin'ny faritry Andrafinko mba siava maso hely misy le président mijaly zay ato tegna fa tsy hita raha atao avy izy io saison vaky ho avy am'le 15 vaky lavaninay ty mbola tsisy olo mihodigny ato hoe andeha tany lavany karaha teo taloha teo ohatry zay olo fa tanagna tsy ho voatagna itsongo lavany hoe efa andafo satria lavany regny mbola tsy vaky ary agny efa regninao prix 1,500,000 manta izy io ty ndraiky tsisy na olo agnotonigna hoe zao vanga lavany tsisy satria nagnino raha iny niferagna vidiny voalohany izy niferagna ile fagniferana ro izy mitsy tsisy olo mandeha magnaboaka vola andeha vangegna izy amin'ny prix nagniferana ro azy zegny raha iaignanay ato président marigny anao nagnano magnara-penitra raha jiaby fa nagnino karaha lasa tsy lara-pamehagna aminay ty le raha nanjary le raha jiaby magnara-penitra ndraiky na dobo fiainagna anay nipetaka am'izany magnara-penitra raha jiaby isoragna anao nagnano vita lalagna ambilibe voaimara fa nagnino le vita lalagna ambilibe voaimara na vola andeha tingenanay tomobily am'izy tsisy aminay misy le président tsisy ambilibe zegny fa tsy aradiavinay mbola talohaka anao teo zay no andeha tambilibe zegny ratsy lalagna fa nefa zahay mandeha satria nisy vola anaovanay aventure lalagna io na herignandra na volagna raiky zahay eo tsy mitretre satria nagnino manambola zahay tamin'ny andra zegny mihinagna hôtely zahay volagna raiky amin'ny lalagna ambilibe voaimara tsisy asaloha satria nisy vola navy izy vita goudron lera roe mandeha amin'ny lalagna ravoravo ny olo miomba izy ao fa nagnino zahay efa tsary mandeha agny satria na vola andeha tingenanay tomobily nidigny frais marigny fa tsisy vola zahay raha ambidinay ny ova 5,000 dimanjato vanga zahay ty mba fity andeha naregny lalagna vita teo andeha Tananarivo zegny efa andeha agny eky doko isaka herignandra agny magnano bazary foagna igny monsieur le président nivadiky na vily amin'ny districtnay Voaimara rifa tsara diavinay efa firtaogno zahay tsy nandeha ta Voaimara navy teo andifasagna pokilin bulldozer andeha tonga lalagna anay Voaimara mandeha Andrafinko eza bulldozer mbala zahay fotsela nandeha nitrongy lalagna nangady tagny avy ny tomobily aminay ty izy io ny fiainagna mahay sarotro prix mahay lafo raha jiaby iaignana mahay lafo nefa zahay tsisy vola matinjaly zahay ty monsieur le président mba zahava mba tsinjova hely mba tarignesa magnotonia ololo maventiventy aty nao karakory fiaignanan'olo aty zay hitanao agnaty ala mijogno agnaty ala ty zay hitanao ty efa tsy mahasamboaka an-tanàgna satria voatora bato tegna andavanin'olo atoraka aminay monsieur le président satria nagnino zahay nitsinjaka nagnahoitry nytety lalabe nanohagnanao nandeha nandresy lahatra olo fidia i olo ty fa andeha mpalafolavanytsika 10 millions nitohananay anao kanjo i le raha misy zahay zao voatora bato monsieur le président mandeha an-tanàgna efa mijogno agnaty ala ty fa tsy mahasamboaka voatoraka kore olo nifidinareo nivadiky zahay fo nifidy tegna le sahiragna monsieur le président sahiragna zahay mba tarignesa hely taregnanay ty fa sahiragna zahay amin'ny faritry Andrafinko surtout amin'ny faritry Andrafinko faritry sava jiaby magnontolo doko faritry Madagasikara ty jiaby tegna sahiragna am'izao mba voata hely zahay fa zahay tsy mila raha maro isan-karazany fa lavaninay fa ataova lafo milamigny edy atsika avy zao magnara-penitra nisy marary taminay taty nitakonigny sagnatria izy magnanjaigny za tsy volagna agnaragna na zo fo nindesigny taty fa sahiragna hoe mila atao écho mila atao radio olo marary sahiragna ndesigny nagnatony magnara-penitra tasambava tagny tsara magnara-penitra hoe hôpitaly magnara-penitra zay raha jiaby ilaigny ao misy nindesigny tagny lay olo
mitahagna satria nitahagna izy marary vola tsisy an-tagnana fokon'olo mitondra nandeha tagny nagnanaovagna kôty kôta aretign'olo naviagna tasambava magnarapiny navitao le olo nitahagna maivagna izy mody omby an-tanàgna magnaraka facture 30 millions 20 millions vola andeha alaigna taminazy torigna narary koa nivadika aretim-po koa aretigny nandeha nagnanaovagna radio éco tasambava ta nivadika aretim-po narary lombolombony tio koa izy amintsika mikoragna lasa tsy laharam-pamegna aminay monsieur le président fagnamboaragna raha jiaby gauche à droite fa vidim-bokatra anay fo ataova lafo milamigna atsika milamigna magnanjegny zahay koa manambolako na mandeha Tananarivo zahay mitahay mandeha avion zahay mba tianay handeha izy fa zahay tsy manambola vetagnaranay ato voalafo ziska amin'ny tragno tsy efa tany jiaby fa vakigny isaka metre tanimboly ambidy satria fa tsisy vola tsy era atao sahiragna zahay ato mba zava hely monsieur le président fa mijaly zegny raha misy aminay aty ato avota zahay izy ty mo raha tokony ataon'ny mpitondranay ato ty fa tsy haiko zare na tsy hagnano na karakory na magnano fa tsy tarignesanareo agny efa zahay madinika feky koa tarainanay le raha misy ato matinjaly zahay ato monsieur le président matinjaly lavany midy 5000 mbola tsisy mpivanga koa feranareo enimpolo arivo raha io 300 000 375 nefa rô tsy mandeha aminay ty mivanga zay le mpivanga tandavanandra teo tsy masaha mamoa vola anazy izy satria raha ivangegna amin'ny 365 tsisy olo tsy naregny lavany 70 arivo 70 arivo aty malegny eky baka le olo andeha ndafomban'izegny ary le mpivanga andeha vanga amin'ny 375 tsisy olo andeha vanga lavaninazy izy amin'izay mivanga azova olo andeha ndafosan'izy anareo mametra vidin'izy tsy mandeha aminay ty mivanga azy fera lavany tova 2 millions 5 meky fera lavany tova 375 fa mandiana ty nareo mitondra vola lavany aminay ato mahatratra 200 tonnes isan-taogno 150 tonnes farany ambany zegny lavany miboaka aminay mifaritra andrafiky moto isan-taogno monsieur le président mahita lavany farany ambany 200 tonnes 150 300 tonnes lavany mifaritra andrafiky zegny mandiana ty mitondra sa vola nareo vangenareo 2 millions 5 fa milamigny edy zahay vanga amin'ny 375 500 000 manta ça va milamigny edy fiaignanay ty fa raha feranareo vangany tsisy olo mandeha mitondra vola mandeha mivanga izy aminay matinjaly zahay ato lavaninay midy 5000 mbola tsy sakin'olo vangaigny fô mizeky lavany isan-tragnon'olo fa mantsy manery olo satria tsy jiren'olo tsy karakaren'olo le lavany miboaka amin'izay ratsy kalitaon'ny lavany mandeha agny vaovao mandeha magnino tsy ahoanay le raha satria nagnino matinjaly fô zahay hiasa azy 5000 francs vangany lasa tsy rambiny fikarakaranay le lavany ataova tamin'izy lafo teo 1 million 2 millions manta baka zahay mofa ndraiky nandeha nandafo lavany 6 millions tasambava tay avy araiky ty ndraiky nivadiky 5000 francs lavany meky baka fa tsisy vidiny tsy regny feky manta mbala ndraiky regninao ariano ariky mivanga 5000 francs maty zahay magnino atsika fa moriry mba zahava hely zahay mifidy anareo tsinjova hely zahay matinjaly avy izy io propagande koa avy koa koragna koa izay azandrianagna mandeha magnano propagande feky aty koa fa hagnano vandivandy nazovy zegny nazovy olo andeha hagnano propagande aza mandeha aminay aty koa fa andeha tantara vandy aza miagnatsiny kony anareo koa fa tsisy olo ifidy aty satria diso fagnantegnagna olo regninao re zahay tsy fidy zahay tsy masaky mandeha magnano propagande zegny feky efa tsy sakinay zovy koa olo andeha ty koa andeha hanjingy zahay aty zahay efa tsy hagnano satria zahay diso fagnantegnagna zay olo tohananay mavandy aminay zay olo tohananay mavandy aminay zahay ty fa tsy masahy miboaka efa tsy masahy miboa an-tanàgna satria voatora bato zahay olo nifidinareo tsy nanjary olo nifidinareo tsy nanjary mivadiky zahay fo nifidy nefa olo jiaby nifidigny zahay nandresy lahatra zahay megnatra voatora bato an-tanàgna ao efa tsy masahy miboaka an-tanàgna ao zay monsieur le président megnatra
satria zay nagnohitry nandia hoe fidi ôlo ty hampandroso Madagasikara ty palafolavanitsika zato isanjatony ty ekandianana andafy zegny ke kanjo le raha magnany tonga tam plasy anareo fa nidigny nidigny jusqu'à amizio efa tapitra manda tsara ny zay nijibika tagnaty rano tsara niangana ty ofo mampiaigny zay mirano nijibika ato matinjaly zay vandy fora jiaby zegny io marigny anao kehinet tsy fa maranenao nagnano monsieur le président fontry raha vitanao fa tsy hitanay madinika agnaty ala ty izy ninay ty vidim-bokatra nay fo ataova lafo vidiny PPN ataova ifandanja amy raha jiaby miaigny milamigny zay na tsisy raha magnara-penitra zegny tsisy koa aminay aty tsy olagna vidim-bokatra nay fo ataova tsara vidim-piainagna fo ataova stabiliser tsara raha jiaby na tsisy raha tsy olagna zegny ho an'izay hitondra andeha hilatsaka andeha hagnano propagande izy koa fa raha tsy vita aza tantaregna aminay ty fa zay ty matinjaly zegny koragna fofo lavalava hely ampitegna aminao monsieur le président anareo ambony anareo mpitondragny anareo jiaby manampagnahy maventy nianatra donc mahay mieritreritry sy mandinika raha tiako koragna vidim-bokatra nay fo ampakarinareo tsy tomoagny zay raha jiaby magnara-penitra zegny tsy tomagnizanay ato zegny satria nagnino tsisy avantagenay loatra aminazy école magnara-penitra zanakanay efa tsy voampianatranay satria magnefa lafo l'école magnara-penitra hôpitaly magnara-penitra tsy diran'olo mijaly izy io lalagna vita lalagna milobe voe maro fa na zahay tsy nandia zegny tao satria nagnino vola andiananay agny tsisy vidiny vokatra nay naty zay vota fa mijaly ato anareo agny fo mahay miregler raha jiaby sira fa tsy voavanganay ato agnana fora hoannay anao mandeha mbany volo aty monsieur le président anao mizaha sisin-drano jardin fo hainao jardin zegny hagnana forahambolon'olo amy sisin-dalagna jiaby sisin-drano jiaby satria efa tsy voavanga hanigny manjary ro manjary tsy azonay fa zay taloha zegny kofa misy mamono omby agnano bosena hena ravoravo zay taloha satria nagnino na 30 kilony hena efa hitanay hela aby talata kamisy dimanche zegny fisiany bose aminay faritra andrafinkony efa ravoravo zay kofa wisy bose satria hinagna hena mivanga 10 kilo zay hoannay tsy endriky lany fa avy koa kamisy kofa mivanga koa zegny raha niaignanay taloha tondragna taloha kanao monsieur le président amizao efa tsisy olo mahasaha mamono omby ato andeha hagnano bose fa tsy lany mantsigny an-tragno fo ifa nataova 10,000 tsisy olo mivanga aminay matinjaly zay ato satria tsisy vola andeha vangagna izy tsisy ny vola agnana fo raha ambidy ato 500 mahazo gony araiky 500 agnana tokony hagnana 200 igny fo raha vangainay ataonay roa ato isanandro mahitso ato jiaby agnaty ala ty zahay matinjaly monsieur le président nareo amy vily agny miaigny milamigny mikarama olo jiaby mitondra tsy mitretreny olo jiaby managnasa tsy mitretre satria zare mikarama fa zahay mitrongo tany mamboly ato matinjaly satria fin de mois nay fa vokatra nay fo izy koa maty vidy maty zahay matinjaly zahay avota zay monsieur le président fa sahiragny engane ho tonga aminao agny afatra ty tegna hoe miangavy antagnandroa zahay tsy laram-pamehagna aminay raha isan-karazany hoe zao vita fa vidim-bokatra nay fa ataova lafo milamigny edy atsika izy koa lafo izy million mahitso verty 5 millions maiky na antitra ampitondragna ho anao fidinay fo fidinay olo magnano raha tsara zay tsy raha dinay fidinay fa kanjo le raha nagnany lavany maiky zegny tsisy regninao prix feky aminay ty monsieur président verte 5 000 francs ozy aminao zegny tsisy bola tsy vangain'olo koa aiza mo hanigny hoannay tsisy raha hoanigny na tsonjoko zahay boka dadilahinay nanagna tanimbary dadinay tagny nanagna tanimbary koa antegna mbola nisy vola nivanga tanimbary ambolianay vary izy koa tsy zegny zay ohatra zay fa fampihinagna monsieur le président zahay feky fampihinagna
matinjala zahay na ovy majola ho zahay ty fontsy agnaty ala regny fa tsisy igny raha angalarin'olo angovy jiaby satria olo fa tsisy hanigny natsontsoko zahay ozy aminao zegny nanagna tanimbary namboly miasa zahay o amina vary nambolinay fa zahay koa mbola nivanga vary zahay ohatry zahay fotaka andrahoinay monsieur le président fotaka andrahoinay satria tsisy hanigny hohanigny zahay ty heureusement zahay namboly nanagna tanimbary namboly vary zegny mbola inananay vary hely aminagnana aharo agny mafana ndraiky agnambe tomaty fa tsisy koa zegny raha iagnany ato monsieur le président raha jiaby nampagnatengegna zahay tsy maro tanteraka aminay aty tsy haiky amin'ny tana hafa fa mikoragnany amin'ny faritry ny Andrafikonay ato zahay faritry Sava district Voemara mandeha na tomobily anao avy Voemara ary mandeha aminay aty mavita 90 km anao amin'ny lalagna ao lavitra zegny donc tsisy raha hainay amin'ny ville fa ny aignanay aty fo izy ambaranay anao ainganay tonga amin'ny sofingnao agny ikoragna aty vonjia zahay monsieur le président mbola misy occasion hely zao tavela tsy haiko firy volagna régler problème-nay jiaby izy koa lafo saison-nay vaky am'le 15 izy koa fa misy mpivanga izy 500 000 1 million meky afa paredy zahay ampakara 10 million araka le koragniny baka fidinay zahay jiaby ato mifidy aminao mifidy anao tsisy olo tsy fidy anao ato ho an'izay ndeha agnano propagande raha koa fa tsy hoefanareo aza amboara zahay ty aza mandeha aminay ty lastebaka anareo magnano propagande midoha agny feky satria nagnino voko vandy zahay ty miangavy ry tompoko miangavy monsieur le président mba tsinjova hely atsika tsinjova hely zahay fa sahiragna zay mbanivohatra ho any zay mahita vidéo ty mahatsapa tegna hoe mba agnatin'ny fasahiragna tamin'ny fitondragna misy atsika ty partager avako aby vidéo ty mba ho tonga am'izay managna andraikitry hamahany olagna mba ho tonga mbotsofinazy le koragna zegny no koragna tsy ho lava satria fa lavalava mo zegny engany mba ho tonga aminareo zay tokony tiavako hatongavan'ity koragna ty mo koragna ty surtout anao monsieur le président tegna tiako maregny koragna ty avota zay ato fa sahiragna resaka lavani fo ndraha tegna koragna eto maty zay ato vidiny lavani 5000 francs 10,000 tsisy ampivanga maiky tsy regny prix PPN lafo raha vangaigny jiaby la boutique ato lafo nefa ndraiky vidim-piaignana maty maty zahay monsieur le président maty raha nay jiaby lafo ato zay ty temba navinan'ny moto zay nabidy bisikilety ambidy satria raha iohanigny efa tsy hita ato raha ndeha vangagna pétrole siramamy fa tsisy ambidy raha jiaby anao zio mandeha anaty olo jiaby nanagna moto taminay tato fontra isan-tragno tato zay tragnon'olo diranao managny raha zegny tomobily fa firy olo nanagna tomobily taminay faritry Andrafikonay tato nambidy jiaby veta agnaranay ato monsieur le président jaly fo jiaby avota zay efa sahiragna ampodiana am'lony ny raha jiaby ngoma zahay tampitondra taloha nampalafolavanina fo akory matao voafitika zahay ka ifitika natao zahay mba tantaraha fa sahiragna zahay ato misaotra nareo jiaby nagnaraka le vidéo ary mankasitraka anao koa monsieur le président mino sy magnantegna ny fahendrenao zaho hamaly zegny fangatahagna ataoko zegny ataonay aty mety tsy ho zaho raiky fô tegna mangeta hety raha zegny fa nefa zaho ny mitaregny satria nagnino le tokony hitaregny tsy magnano satria nagnino zare mahazo vola isam-bolagna tsy marary aminjare zegny le jaly mahazo zay madinika aty satria nagnino antony karaha manjare fara volagna avy manginy mifody vava zare fa zahay madinika ato magnohy tany matinjaly satria zahay tsisy mikarama fa ngovonay mikarama zahay mijaly zahay avota zahay koragna marigny zahay matinjaly zahay mbanivolo amin'ny faritry Savaty jiaby avota zahay monsieur le président tantraha zay vinanatao tantraha vely ranonatao ataova lafo vidiny lavaninay mipodimpody lavani mimpodimpolonjato ataova lafo vidiny lavani monsieur le président fa matinjaly zay ato veta efa mandafo lambany koditry kiraro tokotany jiaby raha jiaby nanagny efa tsisy olo jiaby ty veta matinjaly izy koa tonga aminao ikoragna ty monsieur le président mba inikina hely zay efa sahiragna zegny mo izy ke engany
ho tonga aminao agny koragna ty ho an'izay mahita vidéo ty partage maximum avao koa be fa sahiragna antsika ty zegny moa izy ke veloma mandra-pioana zegny ny koragna samy tsara antsika jiaby.